Akweli omwewa. Akweli omwewa. Hili ndi boma basi. President atu Dr. Dalius Kabambe amelesomoka president wa dziko lino pa 16 September chaka chino. Nthawi yanga ndikaona ikunduza kuti nthawi 5 o'clock. Komatuna mtindi wa anthu amene mukuwaonawa akhala akudikirira kuyambira masanawa. Ena aswandika na mabadira ndiuzo kuti a president timayembekeza kuti afike pano 2 o'clock kuti akhale ndi msonkhano. Nenda chila kwalongosolera kuti ayi lero pano zimene tikupanga ndi kuisosto. Msonkhano udzachitika msogolomo. Ngati sanayambe china chilichonse ya president mundilole ndayitana group amaluwa kuti atilandire pamalo pano. A group amaluwa sipo. Holy
onse. Amen. Ine nesine kuma amene ndikuimira sino chifingabu amene iwapita kuma ntchito za kumazina ndi kapanga cheki yabo matenda anakhala bokhani ngoti mtima wonse ulipo mpano ndithu ngoti nonse mimabwera pano ulola ndito manja awiri chimodzimodzi za president athu takulandira manja awiri mugirishirano mama ndimasuka atosewa sika pano mamawa ife mafumu pomwepa kudikirira ino kuti tikuoneni kuyani ntchito mumasuka kuno kulawashire timasangala chochi mukafika mubwerezo mukapita ndithu aleluya onse. Aitani ya Lucas Mission amene wanda chair amusika wapano mangabu kuti nawonso akutulire nkhawa zawo zikomo. Presidenti takulandani bano bangabu ineyo ndine mmozi amene imapanga business musika watu wa production ndikuyimirira amabizinesi ang'ono mavuto amene tikumana nawo vuto yoyamba ndikukwera kwa mitengo Pantengo kwa 50,000 ukapirazo maa ukaoda ba 80,000 Kodero tumuwe mani a president atu kuti mwataro wa ngoma wa 16 September bano musaye chese kuli katundu anasikende Ndukusoma mpamba ife aba business ang'ono ilibe dalama tikupempha mpamba president atu mulikani zile dalama ya ngongole ka interest kojeba kuti na peso anyamata sama bekamange president atu ifeyo kilibabulo bai nuka basi Amainda mambo chikulono muchikawo chathu chatali ngeti chilowetu bwinoto pangamugwaret isang'aikani district governor athu abulawayo ndikufuna kuti mwaonesa president athu kuti kuno kungapo mwalandiridwa kwambiri ndipemphe kuti tiyambe katipakira mmwamba UTM Sokolatu Dr. Daliso Kabambe pa 16 September kakajino Dr. Daliso Kabambe awali hapa pa 16 September kakajino Akaba mkabu dose family zikibano Sebo mwambini atisi ngaba natu Tinandini na kulawai zu Jupakera mwamba Hauyaka UTM Sokololatu Toyambirira nditokoza president kukalizira kupanga nsopano pano komanso mabwera ndi muli onse akweni ali pano Vice President Richard Wakondi ali pano
regional governor libano liko nena motamanga jade jifoja ntawi abana badwenje pa 16 September inu mkuzaka la president wa chiko lino la Malawi pamene mukuzaka la president wa chiko lino la Malawi mukumbukire chintu chimodzi chiko lili boma lili boli lajiulunga kwambiri chili kuganiza maganizo wa watu ya antu akwasi ya kufanija kunika ni matenda mosiana kina nsoni joti bwana wa 16 mepa za Tanzania wa mtima wa mosone mungu wadagudani nao UTM njala ya vuda kwambiri pa 16 bano September wana wanazakala mpando umene uo umene tukwa igao azate kuti kumbukira ma program otezaja la kuno Malawi. Haleluya. Siku mwambili ya gavana, siku mwambili anyamata nasungwana nzoti tosefu ya maida wangu wando kabila ulinzi zambele kutikoti adaisoka bambe hadi pangira soda ni kwenda pa 16 September kwa masidijira umino ngalisitaikana director wa mai Alois Mponda kuti naonso akwere pano akulandire na bwana kuti nyimbo zimene takati kumbera mama wao kufika masanano azimaya tu andakati peleka Amponda alandire bwana. Chipagera mwamba amene timagwirizana chakuti Dr. Daliso Kabambe abwere pano chipagera pamwamba tinakambirana dzana eti mali mufuna kuona Dr. Daliso Kabambe eti tiawatu tabwera nawo sitimagwirizana choncho amene wabwera amene akusasintha zichu pa 16 September amene adaliwa chini chipagera mwamba mukukala state president wa dziko lino landilani ulemu wanu advisor president atu mai Patricia Kaliati timakunyadirani landilani ulemu wanu vice president watu kuna kumwira amene mukutibira bangona amene mukutibasa mpamvu kukira ntchito landilani ulemu wanu director of operations Honorable Messi Msusa MC pano landilani ulemu wanu Regional Governor atu Mr. Amos Piri ulemu wanu Secretary atu wa District Governor Governor Sama Ibu District ni committee yose achinyamata Maxwell landilani ulemu wanu wana zoka mazambiri nenjiribe chifukwa acho achimena kufuna kuona inuyo tikabwera pano dzana tikucheza pano amatifusa tangona magari moto ali mabwera noka kuti kwada Dr. Daliso Kabambe mwasiya kuti tinakorokozera kuti amene wali kulilongwe akupira ntchito zina kuti ya ikubwererani tifuna mukatibweresere Daliso Kabambe pamalo pano ndiye Daliso Kabambe wabwera ali pati apresident ajabwera ali pati kasala miezi ikati mavuto ase ajabwada jaula kulima business mulibe mashopo sewa ndiotegedwa msika unategedwa chuma kulibe azimaya kuvutika achinyamata kuvutika mabusiness asakwenda bwana anyamata akuti anapizira skulu alima certificate kana uli chime mena apesa ndi anapasa
bwana akukupe pani antuwa kuti chonde 16 September ikangobwera kungabu kuno muyambireko chitukuko ngabu ndi tauni yaikulu ili pafupi ndi Nsanje kuti zambiri zochitika migodini kuno bwana koma ikukanika kugwiritsidwa ntchito chifukwa atsogoleri amene alipo nzeru zotanga kugwiritsa ntchito zinthu zimenezo alibe achinyamata azimayi azibambo abese ntchito bwana bwana akuno kwangabu tili ndi mashado kasaka ndifuna ndikuonesereni bwana anthu amene tikuyembekeza kuti pa 16 September pamene mukutenga boma anyamata amene mukutenga nawo boma ndi amenewa ndiyitane Patrick Seti ndiyitane Asaiti Green amene akuchokera ku Mkombezi wodi naso ndiyitana Kosi Mchali amene akuchokera ku Mikalango wodi chisimikizo choti bwana inu pa 16 September mukulowa mboma mukuonera nyamatawa chifukwa onse wakwera mabwana ndachi nyamata ukauka amene akutamanga pa ground akamafalisa mbiri yawo ya kampeni yawo afalisaso mbiri ya inu Dr. Daliso Kabambe ndi mawu amene wa bwana ambuye akudaliseni Aba anyamata nasumba ndikufuna kuchokera pano kupita kusogolo mukalete mumpetsere kuti chifukwa chanu ku UTM ndikumanena kuti ndi joka chifukwa chanu ku UTM ndikumanena kuti munthu amene adakhale president pa 16 September ndi Dr. Daliso Kabambe ndi atambe kulongosolerani mokuti nonse mumpere bwinobwino ndi akweni Dr. Patricia Dr. Daliso Kabambe, a Vice President yathu, a Director of Operations, a Regional Governor, Director of Mai, Director of Nyamata, a DC Governor, Komanso Makoswese Governor wose, akogwati olemekezeka ndasi gogose, adade ndi Mai. Maulo! Muli gretu? Yadidi. Ili gretu. Kwantu abangabu bano koma musana tero munafuna kuti mujeze ndi mafumu ndikwemikireni chifukwa cha kusogolera kwabwino ngati umenewa asogoleri zaka 5 sizona kuti tsiku la lero munthu azikayitanidwa kuti akaone nyumba ya president akaona nyumba ya president aija olambasa 50,000 igwira ntchito olambasa 200 igwira ntchito a president pa 16 pano
mukatenga mpando wa president ziendera ni mafumu anu muziendera anthu anu muziona kuti ali ndi awotani ifa mukanye muliya kunyumba kwanu zizikanga likuli nyumba kumene kuchokera iwoko akuchokera nyumba zokongola ngati zanuzo anthu akuchokera nyumba za mavuto kwambiri mukaende atoke nyimbo zanu zisika ifa munthu akakuitana ku state house kukuitana kunyumba kwa mtsogoleri ni mwana wa ukulu kukuza ndikuti mangotaya nthawi kuti voterani ndikhala mala bwino inu mukuvutikabe ife tizisatira zimenezo mtsogoleri wabwino asintha nyengo za anthu ake amangire nyumba zawo ngati samanga nyumba apase zinthu zopezera chuma chakuti nyumba manyengo zawo zidali zisike tikuyamikireni ya president yathu uli mwafika kuno kwangaku mwina anthu sakudziwa kuti nseuwu munamangisa ndinu muli budget director Dr. Daliso Kabambe nthawi ya malamu mpingo mtalika mzimu wa Usamu Mtendere anali budget director nkhani ya chuma mmene mapele imayenda bwino nkhani ya chakudya mechi mapezeka nkhani yona kuti anthu tizikhala ndi chuma m'matumba komanso maulima azichita bwino katundu asika mtengo sopo mafuta ophikira komanso ngakhale nsima yomwe anthu azitha kutema mmene tikuyilirira pano kuti kale timadani timadya dziko la Malawi lindi lomwe atukhala pampando ena kumadya ena osamadya dziko la Malawi lindi lomwe komanso sinse wokhawu munamanganso nsewu mogwirizana mmene mukwalangiza president mpingo mtalika mzimu wa Usamu Mtendere walimbi midima sinse wokhawu munakamanganso ngakhale wakukasiya kumene anthu amayenda ngati kuti kapena kupita kuwenda mbuzi lero nise watala munapanga ninu muli budget director chifukwa cha nzeru zanu zofuna kuyendetsa chuma chabwino m'Malawi muno simunasiye pomwepo anthu otana kuti ndino wanzeru kwambiri anakupasaniso mpando okhala reserve bank manager omwana kuti Malawi muno chuma chizichita circulate ngai imene muli reserve bank manager anthu matumba mwawo ndalama zinalimo lero ndalama mulibe tikapisa matumba mwazi wamo ikopeza mulinjenga okaoka mulibe china chilichonse azimayi ifewa timadijira kuli mwine abambo ayiwalilepo akambo iwalilepo timasakasaka trauze mene anavala iyo kuti ayiponyera pati ipo timadijira iso kuti akamafuna timangolengana chambali kuti pali trauze ayiponyera pati akaponyera pambali timabile akayiwalilepo timabile ukangana trauze kuti tione kodi motsala chenje lero president matumba mwazi bambo mulibe ninjenga okaoka mulibe china chilichonse kufacha ukawi mmene akabetukumana nawo kuchikwawa kuno mmene mwanenera president kunena kuti ndi boma lokhala limeandika nakhala lolemera Malawi muno ndipo mmanena pachaona kuti boma la Chikwawa lilemera chifukwa chani ino ndi nzeru zanu za ndongosolo za chuma ndikuti kunoko kukanatha kukhala nkokwe yachimanga chifukwa kuti malo ambiri amene anthu angathe kulima chimanga kumasuka kunkokwe dziko la Malawi kapena kumwera konse kuno anthu atha kumadya chifukwa cha chimanga chimene azilima kumwera kuno lero tilima mega famu alimi angokangana ndi aekamu kumangokangana mamega famu sakuenda bwino chifukwa chena kuti usogoleri suliso bwino tifuna usogoleri wanu bwana mmene munaonesa muli budget director mmene timatha kugula nilima pa mtengo osika mtengo lero lo nilima tingosamba ngati ubatizo opanda sopo tingofikidwa basi chifukwa cha umphawi ine mmene munapangisa kuti ngakhale mafuta ophikira asike mtengo amene so munapangisa kuti mafuta manjinga za moto mafuta magali moto akhala osika mtengo ndinuyo ndipo ngati ineyo magawa chakudya kumagawa ndalama kumapereka kumtundu wa Malawi kuzera kuzitukuko ni nzeru zanu za mayendesero a chuma ndikhulupirira kuti pamene mukhale president dziko la Malawi sizakhalanso chimodzimodzi kuno ku Eastern Region kunako ku Eastern evidence kunako ku Eastern Region part of Chile kukanakha kuti ngakhale nkhani ya madzi sitikanafulikana nawo mmene timabwera kumagulisa UTM timane kuti tili ndi Chile madzi amene ajamanena so kuti mukagula matanki anthu azikhala ndi madzi m'makomo mwawo chifukwa chochokera madzi aja ndikwachita clean kuti akhale madzi aukhondo zimene timafuna kuno ndi zimenezo chifukwa kunako azimayi akumavutika kumakhala ndi madzi patali komanso manena paja kuti tawuni ya kuno ingakhala bwino kwambiri chifukwa kuna malima tonje anthu azipanga zovala okha kukhala kampani ngati ya David White yomba asalu kunoko kumafeka dziko lonse ngakhale kumwera kuno chifukwa cha tonje la kuno kuchikwawo tikuthokozeni kwambiri awaone kuti apeza zintchito mmene mana paja kuti free
awali milioni jobu ipezeka pamene kuja katatu kwete kuti pezeka kuna malima nyemba kuna malima so amalima mapia nde kuti kuna kutokala so company imene lokhopa zoika mapia kuti anthu onse azikula mapia kuti makagwirisa ntchito tufuna usogoleri wainu bwana Adona Daliso Kabambe ndi amene anagwira ntchito yabwino kwambiri kuti zinthu ziziyenda pamene tikumanena kuti pamakuti aja matijiti yabwino restaurant ikakhala restaurant yopika bwino kwambiri tikumachemelera kuti aineka restaurant iyi zakudya zawo zimakoma koma amapika ndiwonga amapika ndi munthu wina eti amene tikwachemelera aja lero kuti kwamakolanga nakhala kuti akuti aja ntchito zawo zinaoneka bwino chifukwa cha Dona Daliso Kabambe ndiye tikufuna akuti aja tifune amene mapanga ntchitoyo amene mapanga ntchito akhale pa chiwongolero asakhale sapakalyana koma akhale pa chiwongolero kuti ntchito yawo tonse amalawi tikomere kunoko ndiye tikufunani bwana kuti mutisogolere koma chachikulu chimene tikupempha ife nchona kuti dongosolo limene mwanenayo kwathandiza mafumu limene lipitirire dongosolo lothandiza achinyamata tikupemphani kuti ndithu Mulungu akusogolereni mukhale pa mpando achinyamata anthu asiye zomaitania maminibasi koma akhale ni ntchito yolongosoka kuti ndalama zizipezeka munanena so dongosolo la anyamata amene akumavutika ndi akabaza achika zakapalasa kuti amene mwathandizira tikuthokozeni zinazo zachuma amene chiyendesere malayi muno munena nokha koma ife ndimangofuna kuti tikuthokozeni chifukwa cha mapulogalamu anu othandiza anyamata atsikana amayi ngakhalenso abambo amene amathawa m'manyumbamu kuthawa zolengezalengeza ulendo wokubawo osachita china chilichonse amene aja mwapasenso zochita pamene mutenga mpando wa president ife tikoti Mulungu akusogolereni osazayitana president anthu anu ku State House kuti akaone nyumba yanu koma mwathandire kumalera kwawo komanso kamalizira cheni chona kuti kumalayi kuno tikamalima timafuna kuti tikagulise mayiko akunja amayiko akunja akabwera kuno kuzagulisa kuti azagule malonda athu silingalola president ngakhala president kuti anthu alime foja anthu alime nyemba anthu alime nteza anthu alime thonje nde kuti azungu abwere kuno aguleso mochipa zili bwino kumalayi kuno anthu amatikula foja ndi azungu akukula foja ochipa pamaso pa president anthu ndikumalira pamaso pa president akukula mochipawo ndi azungu wo president iyo musazapangenso kuti anthu azungu abwere kumakula foja inu kumakula mtengo ochipa kwa amalawi akulima foja amatia fertilizer wati amakula pa 175,000 thumba limodzi lero akukagulisa pa 1,007 kwacha zili bwino imani tikuthokoze na president fachobera pamalo ano ndipo tikufuneni zabwino zonse ife Mulungu amatikondera amaona ngati tifafonya amaona ngati tikhazika pansi amaona ngati tatha ndi president wathu wachinyamata tinangomera Mulungu kuti amutenge kanali munthu kanali Mulungu kadakana khali munthu palibe amene angaume pa dziko lapansi tonse tizapita kuti lero chikwati cha Mulungu watipasanso nyamata president wathu ili mawangono ujanudi ili mawangu na watuja nudi amene walitokoza Mulungu kuti watipasanso chilima watu amene fedimadanda ula mwaona ngati khalira amene urumata kukwira na mbwibwi koma makabola sobena umataka kukhazika njwela kunjindi umataka kukhazika sungwi kuti sakugire ndikuikhazika chithumba lanjenga koma sungwi makakoda so ndikumena sokwira lero anthu anayikhalira UTM idakhazika pampando kumakaza kuti yafa lero yakugiraso UTM yatwija kuzera kwa Dr. Daliso Kabambe mukangotenga mpando wa president choyamba muzachilemekezera ndikukwanza liseuhu ndikuzaukangamia highway mukatengaso president ya president yathu muzapanga chituko china ndikuchipangaso Dr. South na highway mukatenga mpando choyambirira bridge yathu yolumikiza cholo kwanu kumene mukuchokera ndi kuno imene muzati chikakhale choyambirira chokwanza bridge imene ife anyamata amene machenza nawo kuchikwawo kuchokera kucholo ndikulepera machenza nawo ifo polokera kulibe bridge imene ndiofunikira kwambiri kuti muzatithandizire komanso kuti muzapite pasogolo ambuya kudaliseni nthawi ino ndapemphe ladies and gentlemen vice president ineyo singathe kumasula zingwe zawo za president koma vice president yathu yankhule komanso akayankhula apasa president kuti akupaseni moni your excellency zikomo kwambiri and God bless you.
Professor Jagwera Mwamba. UTM! UTM! Sokololatu! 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 Sokololatu Lowala Labwino Lafika Kuno Wankabu. Ni Dr. Dalitso Kabambe. UTM Moto! I think it's time my friend Alandela President Atu Kuno Wankabu, a President of Landra Nimanja Wili. Kumanso ni mafuna ndikapereka ule mwaba dera kwa Dr. Patricia Kaliati ya kweni amenango manza kulangu pano. Director of Operations Atu Landra Nolemu. Ndikapereka nsolemu kwa Regional Governor Atu amenali kompano. Mai Mponda, Director Mai Landra Nolemu. A Director Atu, a District Atu kuna District Governor Landra Nolemu anu. Mwanangu Labwino Landra Nolemu. My directors ona onse amenali banachipani ku constituency, ku district, ku region Landra Nolemu. Ndokona directors wa youth alipompano. Komanso ndikapereka ulemu wabadera kwa ino azimai atu Landra Nolemu nyimbo zabwino tikumva Landra Nolemu chokera pansi pa mtima wanga. Ndikapereka nsolemu kwa gogo amenali pano amena kuimira chiyangabu Landra Nolemu ulemu winanso kapite kwa zigogo ena onse amene mwatidalitsa ndikufika nawo pamalo pano. Koma ulemu opambana kwambiri ndikakupatseni inu azibale athu amayi ndi abambo amene muli pano anyamata ndi asungwana. Landra Nolemu ndikuzombera m'manja kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri pokhala nafe kuno Wankabu. Ine ntchito yanga ikulu imene ndili nayo madzulo uno ndiwapempha President athu kuti akulanguleni. Ndi ntchito yayikulu imene ndili nayo. Koma mundilole ndisanagwire ntchito yowapempha President kuti akulanguleni ndigwire ntchito ziwiri. Ntchito yoyamba ndionena kuti ndimafuna lero ndilandire akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party amene abwera ndi anthu okwana 300 kulowa chipani cha UTM. Mundilole pali akali pano yalandireko mayi Elina Kamanula amene anali governance wa MCP kudera lino ku constituency kuti abwere pano ya vacancy ya UTM ndipo akuimira nzawo. Mayi kabwera ni kuno. Mafunanso mundilole yalandire nsolero pano Bambo Amon Watson amene anali chairperson wa chipani cha GBP kuna abwerenso pano. UTM watatsika. Ndimafuna ine ngati Vice President wa chipani cha UTM kuno kumwera ndialimbikitsena onse amene ali mamembala a zipani zonse zimene afuna kubwera ku UTM tigwira nanu ntchito bwino limodzi tipanga ma areas abwino ndibweranso ine ndi aku region kuzagwira ntchito yokulimbikitsani. Pali zinthu zitatu zofunika kwambiri zimene mafuna kuti muzimvesese ndizoti ku UTM sitiopa, ku UTM sitifoka, ku UTM sitifoka.
So UTM sitani. UTM sitani. UTM sitani. Sitiopa, sitifoka, sititopa. And ena nonse amene mukufunanso kukhala memba chipani chathu cha UTM. Zitseko zathu ndizotsegula. Ineyonso ine ndifuna kudziwa mavuto ndi zina zimene mungakhale nazo zokuti mukonze. Zimene zomulankhula ku district, ku constituency, ku region tilipo tigwira ntchito limodzi. Kumveka zimenezo? Chipakira mwamba. UTM! UTM! Tsogolo lathu. Zikomo kwambiri ndipite gawo lachiwiri. Gawo limene ndimabwera nalo lachiwiri azibale yanga. Ndionera kuti mumvetsetse kuti ife ngati Amalawi tili mavuto osiyana, mavuto amene wonso alipo kuno kwa Ngabu, koma ndi mavuto ochita kupanga. Ndi mavuto opanga ndi anthu andale. Chifukwa mavuto amenewo ife tikakhala ndi njala, anthu amandale amafuna azitigwirisa ntchito kuti tizikapempha. Sikumveka? Tikakhalanso ife kuti sitikugwira ntchito tili pa ulova, anthu andale amafuna tikapemphe chifukwa ife tili pa ulova. Tili mavuto ambiri kuno kwa Ngabu. Shuga okwera mtengo, mafuta ozola okwera mtengo, chakudya sichikupezeka, muzipatala mafuta okhaokha ndi zochita kupanga. Mulungu wakumwamba anatidalitsa ife dziko lino ndi zinthu zochuluka. Anatipasa nyanja, anatipasa mapiri, anatipasa nthaka yabwino. Adatilenganso ife anthu ochuluka kuno otitha kugwira ntchito zosiyana, zotukula miyoyo yathu komanso zotukula dziko lathu. Mmene timabwera lero mawu masana uno ndi president athu timayang'ana zinthu zochuluka zimene Mulungu watidalitsa nazo. Ndiwo president akhala kukulankhulani posachedwa apa kumakulongosolerani bwino ndondomeko zimene azapange kuti miyoyo yathu itukuke. Tikumabwera kuno kunsika pano ndipo tikayala katundu wathu pansika pakumaso anthu omugula katunduyo chifukwa ndalama tilibe. Anthuso amene agulisa katundu akumapita ku nyumba atalephera kugulisa katundu awo. Mabizinesi athu akulowa pansi. Miyoyo yathu sikudziwika kuti tikulowera kuti, koma tadalitsidwa foti ni mtsogoleri amene akudziwa kumene tikulowera. Dr. Dalitso Kabambe adatengapo gawo lalikulu kuno kulowa Shire ali budget director kugwira ntchito yokonza nsewu kukafika nawo kumsanje. Akudziwa kumene ndalama zokonzera nsewu umenewu zinachokera. Mmene timaudutsa ukuonekanso kuti nsewu ukufunika kuukonza. Enda anthu amene angathe kuukonza nsewu ndi amene akudziwa kumene adapeza ndalama zokonzera nsewu. Utsogoleri ndi wofunika. Ndikumanena pafupi timafuna ndibwerezenso mawu amenewa kuno kwa Ngabu kuti inu mukatenga mikango kukhala kumbuyo ndikutenga nyama ya mbuzi kuisiya patsogolo kuti itsogolere mikango yonseyo imasanduka mbuzi. Ndikunama kapena? Komanso mukatenga mbuzi kuzika kumbuyo ndikutenga mkango umodzinso kusiya patsogolo, mbuzi zonsezo zimasanduka mikango chifukwa cha mphamvu ya utsogoleri. Sichoncho? Tsopano ife tisitenge tonse amene tili kuno kuti ndife mikango, ndife othekera kupanga zinthu, komanso tikufuna tipeze mkangonso oti utitsogolere dziko lathu kuti zinthu zimene Mulungu anatidalitsa nazo tikagwiritse ntchito ndikukweza miyoyo yathu kupita patsogolo. Zikumveka ndi Dr. Kabambe akulongosolani bwino ndondomeko zomveka bwino. Ineyo sizikhala bwino kuti ndilankhule mopitirira muyezo chifukwa kuno nkwathu. Kunako mmene kuli kwathu ndikhala ndikubwera kumapanganano misonkhano yosiyana. Komanso ndimafuna mudziwe ichi
kuti Dr. Daliso Kabambe amene ali apawa adapanga maphunziro awo ofanana kwambiri ndi malemu Dr. Bingu wa Mutharika anapanga economics ndio akatswiri oyendesa zachuma. Akabambe anapanga maphunziro oyendesa zachuma komanso kuona kuti chitukuko chikuyenda bwanji. Sono pano dadala fati ini msogoleri amene akuona zachuma, tini msogoleri amene akuona zachitukuko, tini msogoleri amene siwagwira mboma nthawi yayitali, akusiwa bata nyogwira, akusiwa kuitseka kwake, akusiwa kuitsekula kwake, kuti miyoyo yathu yatonsefe ikapulumuke, ikatukuke. Anyamata amene akusowa ntchito akawathandize, atsikana amene akusowa ntchito akawathandize, azibambo amene sizikuyenda akawathandize, azimayi akawathandize. Dziko lathu likatukuke, tonsefe likatukuke. Sikumveka azibale yanga? Ndikulangula zomveka bwino mbembe andombeni manga ndikulungirire. Mundilole padakali pano chifukwa cha nthawi ndiyapemphe Dr. Daliso Kabambe mwana wa baba Samba Njati pa mtunda apa kuti abwere akulankhuleni. Mnyamata amene wabwera pano kuzatithandiza kuyendesa chipani cha UTM, mtsogoleri wathu wa UTM ataphedwa kuchikangawa. Mulungu atidalikanso kuti pasa mtsogoleri wina kuti tikwaniritse zimene mtsogoleri wathu adasiya zokuti Amalawi moyo yawo ikatukuke. Dr. Kabambe, ino ndi nthawi yoti mwalankhula anthuwa alankhuleni bwana zikomo kwambiri. Choyamba ndipeleke ulemu kwa inu olemekezeka Dr. Patricia Galiati amene muli advisor mu office ya president wa UTM. Ndipeleke ulemu kwa inu vice president yathu akuno olemekezeka Mambo Makonde. Ndipeleke ulemu kwa members onse a central committee komanso a NEC amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa regional governor, a director amayi, a director anyamata ndi makomiti anu onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa district governor ndi makomiti anu onse, a constituency governor ndi makomiti anu onse. Ndipeleke ulemu kwa mashado onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa alendo amene takukulandirani kumene kulowa chipani cha UTM. Komanso ndipeleke ulemu kwa inu a senior group amene mwayimira agogo Mkabu ati atwa Mkabu zikomo kwambiri pokhala nafe pano. Moni nonse muli bwanji? Ineso ndili bwino, ndikuthokozeni kwambiri kuti mwadidikirira. Ife mmene mabwera kuchokera ku Blantyre takhala tikumangoyimitsidwa malo onse, anthu pakumana ndi ambiri kumatiyimitsa, ndi chifukwa chake tachedwa kudzafika pamalo pano. Koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa mwadidikirira mpaka na nthawi zino. Pa ground pachematu eti? Pa ground paterera eti? Ndikati pa ground mundiyanke kuti pachema, tamvana? Kachiwiri ndikati pa ground mundiyanke kuti paterera, tamvana? Pa ground! Pa ground! Muli kwa ambiri mufure kwambiri. Koyamba munene kuti pachema, kachiwiri muyanke kuti paterera, tagwirizana? Pa ground! Pa ground! Ndizona di pa ground pachema, pa ground paterera zinthu zakwera mtengo kwambiri.
ndinamva chisoni nditabwera milungu iwiri itatu yapitayo Chimanga mpaka natimagulitsa kapu 1000 kuno. Anthu akumapezeka akudya zina zake zosakhala bwino chifukwa cha njala. Njala yavuta kwambiri, Chimanga kwadi makisiti kupezeka. Amene ali mchimanga amakachigula kutali kwambiri, akumakachigula pa mtengo otula. Ndi anthu ambiri lero asowa chakudya, njala yavuta kwambiri. Anyamatanso ntchito alibe, ambiri ali ma certificate koma ntchito alibe. Anthu a business ambiri nawonso ma business awo sakuyenda bwino, akumakaoda zinthu pa mitengo yokwera koma akumagulitsa anthu oti alibe ndalama. Ndiye ma business ambiri apotera, ma business ambiri alowa pansi, sizikuyenda nga business. Ma school fees akwera kwambiri, anthu ambiri akuvutika kutumiza nawo skulu kuti anawo akhalebe ku masukulu, zikuvuta kwambiri. Muzipatala mankhwala mulibe, komanso msewu waonongeka, pa ground paterera, pa ground pachema, zinthu sizikuyenda, zinthu zakwera mtengo eti. Tamadi yanga ni mphamvu, zinthu zakwera mtengo, zakwera mtengo. Ndikachula chinthu mzili chakwera eti. Muopa muyankha uli chakwera, muyankha ndiyambe kuchula, ndiyambe Chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndingani. Pa business mundu akalepera ntchito mmantani, pa nyumba mundu akalepera ntchito mmantani, achakwera atani, achakwera atani, atani. Ubwino wa democracy pa zaka 5 zilizonse Amalawi tunapatsidwa mwayi owunika kuti adindo agwira bwanji ntchito. Achakwera alepera eti, alepera eti, ndiye atani achakwera, atani achakwera. Achakwera tikachotse pa baloti, malo make tikasankhe makansala a UTM, tikasankhenso ma MP a UTM, tikasankhenso Dr. Kabambe president wa UTM pa baloti ya pa 16 September. Zifukwa zake zinayi izi, zoti mukavotere ifa UTM, mukavotere ine ngati president. Choyamba tikalowa mboma ifa UTM tidzakonzanso chuma cha dziko lino kuti chidzakhale chokhazikika, chidzakhale mchimake. Tikachikonza chumacho, mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Fetereza zatsika mtengo, Chimanga chidzatsika mtengo, sopa zatsika mtengo, mafuta zatsika mtengo, zovala zatsika mtengo, zinthu za magrocery zatsika mtengo, ma school fees zatsika mtengo, chilichonse chidzatsika mtengo. Ngati kale chuma chikabwereranso mchimake kukhala chokhazikika. Komanso ifa UTM tikapanga zimene zija tidzaonetsetsa kuti ngongole za mabanki zongola dzanja nazonso zidzatsike, kuti anthu a bizinesi adzakhale ndi mwayi opeza ngongole pa milingo yabwino. Komanso tidzayambitsa development bank yonena kuti idzakhale ndi maofesi ena malo obwereketsa ngongole, malo ngati pano pa Mkabu, pakuti anthu a bizinesi azikapeza ndalama zawo kumene kuja pa miyezo yabwino, pa ngongole zabwino zosakhala zokwera mtengo kwambiri koma ngongole zabwino. Zimene zija zidzathandiza kuti a bizinesi adzayambenso kuchita bwino, azikaoda zinthu pa mitengo yotsika yabwino, komanso adzathandizidwa ndi ngongole mipamba yabwino. Zikatero ma bizinesi awo adzayamba kuyenda bwino, kukonzera moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chimenecho ndi choyamba. Chachiwiri pa UTM tidzayika ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka kuboma lililonse la Malawi muno
kuno kuchikwawa ndiye kudatsa kandi 100 billion kwacha panopa kuchikwawa amalandira ndalama yochepa kwambiri yoti singathe kukonzera zina zilizonse koma ife tikawamboma pa 16 September pano azidzalandira 100 billion kwacha ndicholinga chakuti misewu ngati umenewu tidzakonze kuno mabridge ambiri anaonongeka kuli mtaya moyo ndi mabridge ena uku onse aja tidzakonze mabridge aja njanji tidzayikonze ndi kuyimalizitsa masukulu ambiri adaonongeka ama primary a secondary onse aja tidzakonze bwinobwino zipatala zambiri ma health center zinaonongeka tidzakonze zonse cha bwinobwino anthu ena nyumba zawo zidakoloka ndi madzi tidzawathandize tidzawamangireso nyumba zatsopano ndi zabwino ndiye tidzakonze misewu tidzakonze mnjanji tidzaone kuti monsemo zikuyenda bwino komanso doko la nsanje tidzalikhazikitse limene lija pabangula tidzayikeponso Bangula University yakuti anthu azidzapita ku Bangula kukaphunzira maphunziro au kachenjere konkuno ku Chikwawa ndi Nsanje kumene zimenezi tingathe kudzipanga ndi ndalama imene yokwana 100 billion kwacha yopita ku konsulo iliyonse ya dziko lino komanso pali nyumba zina zimene magetsi kulibe ndi ndalama imeneyi akonsulo abweretse malaini amagetsi ku nyumba zimenezo komanso nyumba zina sikunapite madzi aukondo akonsulo apititse madzi aukondo kumalo ngati kumene kucha chotero ife UTM tikalamboma chachiwiri tisapange ife ndi kuyika ndalama zokwanira ku makonsulo onse a dziko lino kuti atumikire bwino anthu pokonza misewu yabwino zipatala zabwino masukulu abwino pobweretsa madzi pobweretsa magetsi ndi kukonza umoyo wa anthu chachitatu chimene ife tidzapanga UTM tikalamboma tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha mu ntchito za ulimi tidzazikonzenso ntchito za ulimi kuno ku Chikwawa ndi Nsanje madzi aja amachokera kwathu kucholo kuntundako tidzawagwire madzi amene aja project ya Shire Valley Transformation Project ija tiyimalize mwachangu madzi aja tawagwire tikawagwira madzi aja tidzawabweretsa bwinobwino kuno ku Chikwawa tiyabweretse apite m'minda ya wanthu mmalo moti adzisefukira asadzasefukire madzi aja tikawagwira tithane ndi vuto la kusefukira kwa madzi once and for all tikawagwira madzi aja komalo tikawabweretsa apite ku minda ya wanthu tilimbikitse ulimi wa mthirira tizilima zinthu kawiri katatu pa chaka timalima kale nzimbe kwa zaka zonse alimi ena ang'ono ali mukasinthula cane growers kumene akulima kale nzimbe koma kuno timalima zinthu zina zambiri timalima mpunga kuno timalima chimanga kuno timalima soya kuno timalima zambirimbiri tonje tidzalimbikitse kulima kwa zonse zija neni ndalama imene 500 billion kwachayi yopita ku ulimi tidzalimbikitse ulimi wa mthirira komanso tidzakhale ndi mafakitare oti chilichonse tikuchilima chija tikachilima chizipita ku fakitare tonje tikalima timalima lija tilabweretsa machinarez aja amene sakugwira ntchito mpakana pano machinarez tina warehouses anamangidwa aja ndiye kuti tonje lizipita kumene kucha likapita kumene kucha ku machinare apange ulusi uja tikatero tikhale makampani ukonkuno mafakitare oumba nsalu tiume konkuno tikadziumba tikhalenso ndi malo ena akulu mafakitare osoka zovala zosiyanasiyana tizisoka zovala za polisi tizisoka zovala za manesi tizisoka zovala za asilikali athu tizisoka zovala za UTM konkuno tizisoka zovala za mauniform ama secondary school zosiyanasiyana ma primary school zosiyanasiyana zovala zonse zija mafakitare ake tayike konkuno ku Chikwawa tikapanga zimenezo ndiye kuti anthu akuno ku Chikwawa kumukhala mafakitare osiyanasiyana mafakitare azovala mafakitare opanga mafuta kuchokera ku soya
mafactory opanga mpunga kusinga mpunga mosiyanasiyana kuchokera ku mpunga komanso timakani ng'ombe zambiri kuno ndi ndalama imeneyi tilimbikitse ma deep tanks madera osiyanasiyana ndi ma abattoirs madera osiyanasiyana okonzera nyama ng'ombe zija tikazidyetsa bwino zizipita kupanga mpaka na masoseji ndi zina zotero mafactory ake okonzera ng'ombezo kuma products osiyanasiyana zonsezi afanira akhale kuno tikatero ndiye kuti 1 million jobs taikwanitsa zakudya nyama tatu ali ndi ma certificates akapeze ntchito zosiyanasiyana madera onsewa mafactory osiyanasiyana ngati amenewa. Chachinayi ife UTM titayika 500 billion kwacha chaka cha biyaka mu ntchito za mikodi monga ena anena tili mikodi osiyanasiyana dziko lino mmenemo tikazayika mu ndalama zimenezi mikodi yonse yadzayitsekula chotero anyamata athu momwe adzipita kutali kuchoni kukasaka ntchito azipeze ntchito mikodi athu ya dziko lomwe lino komanso tidzayika ndalama ina 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo kuno tili majete game reserve tili ndi Bwaza mashi kuno komanso tili ndi malo ochititsa kaso ambirimbiri konsepo tidzawakonzekonse kuti alendo ochokera madera ena dziko lino ndi kunja adzibwera mmene muja namatipatsa ndalama zambiri chotero ife takondwa kuti taonana takondwa tinabwera pano munatidikira koma kunjaku kwada koma tikuthokozeni kwambiri kuti munatidikira mpaka nataonana tidzabweranso tsiku lina udzapanga msonkhano warale wabwinobwino koma zovoterazo kazisungeni kuti pa 16 September mukavotere ifa UTM mukavotere makansela a UTM mukavotere ma MP a UTM mukavotere president wa UTM ndi cholinga chakuti ife tikalamboma pa 16 pano tilikonze dziko lathu likhale labwino kwa zaka 60 silinathane ndi vuto kusefukira kwa madzi kwa zaka 60 silinathane ndi vuto la njala kwa zaka 60 silinathane ndi vuto la umphawi ife UTM tikubwera for economic revolution kusintha umoyo wa Malawi pa nkhani za chuma ndi chitukuko kusintha dziko lathu pa nkhani za chuma ndi chitukuko tifuna zimenezo tizipange tikalamboma pa 16 September tinaziyamba kale pansi pa ulamuliro wa malemu Dr. Bingwa Mutharika zimenezo tizazipitirizenso ndi kuzichita tikalamboma pa 16 September pano chotero mukativotere ife pa 16 September pano zikomo kwambiri mungakudalitseni mungakutsogoleni zikomo kwambiri zikomo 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 amaina mambo anyamana nasonga sana baralikani utana ndine mawawa Dr. Daliso Kabambe mena kali president number 7 mwarugo ngawa amali yankula bano chonde isaiwale mawawa uvota timavota kamozi mazaka 5 uvutika timavutika 5 years likafika pa 16 September pano tinimwa ikumozi okuti tisinthirika indisidweka chuma kumawi kuno mavuto akumawi kuno ndi mavuto azachuma siti ndi vuto lina lili lonse kuma vuto la zachuma mwayang'ana wina aliyense ali chikumbo choka president kumawi kuno palibepo amene ali ndi ukadaulo woyeresa chuma ngati Dr. Daliso Kabambe chonde tisakaiwalire kwa yena amene sitimatha kukumbukira mayina mapaulo pepa mwayang'ane president amene alioneka bwino ndiye Dr. Daliso Kabambe yapepa abusa achale alitsekere ndi pemphero akamaliza abusa achale a president athu Dr. Kabambe tikupemphani kuti mupange interview pansipa kena kuti zinyamuka lero athu obwerera amayina abambo zikomo kwambiri pano pangapo tathokoza kuti tinali limodzi zikomo tipemphere Yehova Mulungu wamphamvu zonse tifuna tikuthokozeni ndi kukabikani chifukwa cha msonkhano wabwino umene mwatikonzera Mulungu wathu pa tsiku la lero pamene taona mtsogoleri wathu akutsitsa mfundo zothandiza dziko lathu la Malawi kuti likhale la mphamvu komanso la chitukuko. Mulungu pamene tikupita kumapetopeto a msonkhano umenewu tifuna kuti mutitsogolere pamene tikubwerera
makanso mtsogoleri wathu mulungu mutsogolereni mphamvu yanu pamene akafike kumudzi ndinonse amene tili pano ambuye tsogolereni mphamvu yanu kufikira tsiku la chisankho limene tizavote mulungu mukhale nafe musatisiye kutitsogolera mwa zonse tapemphera amen.